Reja mumbumbitetu nani kumu yunkuru matara si liru nilivu nukozu za mukuru mupupo kaitishura ndilie kalitumunika yana kana tika oreja nakatara ekoku liru nchimuni livu abatu kawapumukura ni popo kushura kawapumukura liye kumunika mutu nakatika nani kumu iyo atika panaku mashira nukufa au matukwana kuzurumuna amano mutu anje mati shitura kukura sisa za chamu ureja mutsokana na abatu ureja mukoka mana ureja ntukuyana kana amano ake nguo maka ureja kazurumuka popo wata yana kanisa abatu njubo bata rasi amina papo katanzi ureja karasu mutu marumu fanani ureja taka tanzi lina lake Adam kazi kayerwa Efa ureja marasi ne Adam nji Efa ureja kabatati kia kawakalita shuvoni chimwe kabatati kia ambwati shilia watufa ureja marawasi ne ati kia wapare shuru sukururire Satani marana mwilivu Satani kabatati kia anatilia shuvuna shunu wakukufa Satani mutawari jina mushi batishaka wisaba tuureza ku atikawa butishiri Adamu nji Efa watarago zibi sukutishira Satani kula sako watarago amina ureza ubi watarago amina ureza ubi tunanukutika tufwe kwetu ureza matatika ugozibi matara kiamina muni mkiro ureza ukesini kwetu ureja usinatika sakamina okukuliru ureja iziriatika tinani njira ya titutora kukumujiro pakubi ulingana kunjena kukuliru kwatara kiresunu mutu ulingana kujisumu kwe mibi muni mikwetu muni meyetu ipopa tatumana mudu ureja matarasi haiku atika kurago wako ureja matarasi kukuliru ikasaka muni livu mundu reja marawiyara geso marumuka ubi geso mata polisasi mashira shigati geso mata pawati ziluwa wapata kuinjara shigati geso matara se zufono zizinji zifana kura suya kureja kuni njikamana kukwi kauro ya nta nera keke ukwi kauro iwiri yopani nji kauro iwiri matazi za Satani mokwa watu kwa patria zibizao kati kame kao mipupe mikuru katambisa wafo kwa watura kuhimi kagozi biwa kukumu patanaka kawasha wakumbura kawa muwambiri wapumti keso batali pa wapatiki wake mani manjao batachi njira kozo uzo atampatira kawa mubamba kawa mushimiliza kakazukwa aporeja matara somutu muni mfano awo kulukule mayo atatu muni nzimba katambuka shamayo atatu muni nzimba kulukule mayo makumi ane katumila kukuliru karandiru kukuliru ayenda kukuliru kutira kawa mina masuso amaka yati tishira baki batakasaka manake tishira Bobo Yesu Kristo munu reja tati yakwa munu zugozetu rezibi morasi shigata awe umukambire mai wako pa matufa matinjira muni njiri liru patu parashu yimi o hamana chini sisureja mata hweta chini shigata kakurasi ureja mata kya yati tishira bo Yesu Kristo batra kwa wana wake ureja
Shikuti kia urezo sini mutu. Kati samana kiyeki. Shikuti kia umenu umuima jitisiro bache kakafwera munu mjiru. Apare shuimu hamana. Diana kane mozi wangako. Diana kane ukawako. Shikati kotikati mona. Utira kama mama susoko. Moneuka. Shanga ne moneuka. Shangale moneuka ku Divopo dina neri kanina Kuti shikera kumona shire Kuti jahante mama te sunu Kuti rauka mama susoko Moneuka Shangale moneuka Shangale moneuka ku Umukuomuka munizi mwaka zizinji zizakita vashemuzi wetu varikutura munizi ruji zao zizimwe zarizika izimwe zarizibi nsuku kozo varikurwana varikutsimikamizi injikubura vatu uwunji wuzisize tu zazitati kama na mushi tati yopa indozi injikuchimbana tati yopa uju wimiko injikutiremeka vashemuzi vetu varikuyopa injitwe tati yopa imiko koyo mibi iyemwa panumuko womuka nekuru kumiko koyo injiye matara sezutukuzu jina lake ureja matiti shaka kwetu teragwa bana bake moka na kutarasiuka na kuti kwinjira yeyu yimi na kutira yaya kao mokuka na kuti ziri inji mokubi izutu zizinji zozitati yanakana zika ureja matika zibi nje matara yaya kao bashemuzi wetu atika uwizi ubi pane izutu zizinji zozitilingana kurayaya muni njiraki injira yinka akatiti kamwe tirakeke mayake atiti yaya kao matiti zira ubi wetu ngasheshu usiri nangwena matiti kwezi njira zoziwuka matiti yaya kao sheshe tifana kurasi zinjira zizimbi injikupisa mukureja na tswe injikutitsukana naki mokwati akushaki izutu zeze harenza za nchamu zeze hari zinkeseni zeze hari zinkhoma kuha pange zeze haratipisa imikwa vavamwe izutu zoo zatitipisa injimuni mizetu lyako ureja matati go tiuti sine matati sunana nyina taka katitumina mwanake Jesu Kristi ko paramuni livu ngashoshu mutu rusukuri mwe abatu ulivu ngawamubura atakufa kashimini zibisa zetu kozo zibisa zetu zarizifwana nindoba pakateletu nureja rofora Jesu Kristi ratavunji ndoba yoo katifere nemwe kana mina shekone samina choo nilipeye pani mati gomwana ke lyaza nchamu kani munu kuli cheni yopi miko yemibi kuni njikamana kukui kauro ya ntha nerakeke kukui kauro iuyiri
yopani nji khauro yuiri uyesi wenu ngukuzimezwa kwa Satani ngacho matishaka kune kusamuni njiri ureja kwara yesi nati ureja kusini injikukunaka nimukambire shili limwe muringira ati kyakuika matikuikeke muringira akuikesho shuwanga singamina lilake inji uyimiwe watuzurumuka ikhumwe impia rusuno ruripia injira impia ye uyimi yati yakokuwe izutuze zikazo o kopomu kuziwura muninju ye uwulisizo shamaropa shikuti kinze onanazo pana watu munili vulwe wate parasho uyimi wuni imikoka ipomu kuyigumba oreja matawa chutra Jesu Kristi matawa shera shamaropa ake papa maruko famunili vulini abatu bawo wanga chikuti kureja matawa zoromona inji yewe na kuwumwa wona ngweza chini o wanga moko abatu betu inji muni mizetu te kolese Jesu monureja imata yatifwere kafe rezibizetu matati kya tichandiye sheyendi nirangamu kwenu shenikasi kame kokume kokumoza tate muzetu kukuliro kokumuziureja koko oyemi woshamana oyemi woshamana pana izutu zizinji za watu wakati wa kuzitishira kukwinchamu adija katika zitishira kozo miliho kuli mwilimu nchamu njibwa maruri liolati tiparisa zama tuheta za tisisini unini ti adija za tisisini walumeli wata suhara wanarubakara kuchinjira Jesu Kristi imadati babarera adija atiwakufa wakachinjirwa kukuli holimu opa watishitali hokuli mulimu watikatsirira muni mundiro watika yuvishwa utukuni Satani mulimu watishakati cha umwe akareli hokula ke mapwa matadi cha zura mahoku mulimu amaka umwe. Dumela rra. Ke go bona o bala mo Baebeleng. Mafoko a tshwana le dijo mo moeng wa me a mphanonofo. Mpalela tsala, le nna ke wa ga Keresete. O utlwile go buiwa ke bone ba bogologolo. O seka wa bolaya. Mme ene yo bolayang o tla bo a le molatong wa katlholo kgotsa tshekiso. Mme ke go raya kere ene yo galefelang morwarragwe kwa ntle ga lebaka o tla nna mo molatong wa tshekiso. O utlwile fa gotwe ke bone ba bogologolo o seka wa dira boaka. Mme ke go raya kere le fa ele mang yo o lebang mosadi mme a mo eletsa o setse a dirile boaka le ene mo pelong ya gagwe. Mme fa leitlho la gago la moja le go kgoreletsa le gonye o le ntshe mo go wena o le latlhe gonne go molemo mo go wena gore mongwe wa gaeno a nyelele e seng gore mmele otlhe wa gago o latlhelwe mo diheleng. O utlwile fa go buiwa gore o rate mongwe ka wena mme o tlhowe maba sera sa gago. Mme ke go raya kere
o rate mmaba wa gago, o tshegofatse ba ba go hutsang, o direle ba ba go tlhoileng tshiamo, o rapelle ba ba sa go direleng molemo, mme ba go bogisa. o tsala ya me mafoko a ga Jesu a kwa godimo thata fa ke a utlwa ke tlhabiwa ke ditlhong gonne ke itse gore ga ke a boloka a go a kgonega tota go a obamela. Ke potso e ntle thata. Mafoko a gagwe ga a ka ke a obamelwa ka botlalo fa e se Jesu ka nosi. O raya jang? A o batla gore re dire sengwe se re ka sekang ra kgona go se dira? A ga a batle gore re obame? Modimo o laela gore re obamele lefoko la gagwe. Le fa e le Jesu fela a kgonang go dira jalo. Mme fa o le mokreste wa boammaruri, Jesu a tshela mo pelong ya gago. Ineele ene gotlhelele. O tla dira gore o ikobe. Reetsa mafoko ano a ga Jesu. Ke nna Mofine, lona le Dikala. Yo nna mo go nna le nna mo go ene. O tla ungwa segolo maungo a mantsi. Gonne kwa ntle ga me ga lo ka ke lwa dira sepe. Fa lo nna mo go nna le mafoko a me a le mo go lona, lo ka kopa se lo se ratang, mme lo tla se direlwa. Mme nka nna jang mo go Keresete? Karolo ya ntlha e fela fa re tsa jaanong karolo ya bobedi. E ke yona karolo ya bobedi. Mme nka nna jang mo go Keresete? Ka tumelo. Gakologelwa letsatsi la ntlha fa o amogela Jesu, gonne o ne o itse gore ga o ka ke wa ipoloka. O ile wa ikanya Jesu. Ke yona tsela ya letsatsi le lengwe le le lengwe ya go fenya boleo. Ikanye thata ya ga Jesu fa o ikutlwa o le bokoa. Gopola mafoko a. Ke kgona tsotlhe ka Kriste yo nthatafatsang. Ga e tlhole e le nna, mme Kriste o tshela mo go nna. Ke simolola go tlhaloganya le go utlwisisa. Re tshwanetse go tlatsa dipelo tsa rona ka mafoko a ga Jesu le go letla Jesu go tshela mo go rona. Fa Satane a nthaela gore ke dire boleo, a nka kopa Jesu go nthatafatsa. Ruri, o tla ikutlwa o itumetse gantsi. Gantsi Satane o tla go raela, mme matshwenyego a tla mo go wena. Mme re tsamaya ka tumelo e seng ka pono. Ke seo se dirang gore o nne o itumetse ka metlha. O batla gore o mo ikanye, gonne o rile, bonang ke na le lona ka metlha. O Jesu lo itumele, lo bolo si amepidu, alo amoreti ena, silelen se to rendalo. Oh
Fanyeni mulimo mababatata ekolo batusi baruna bate bahaisa sehologolo. Dumela rra, Ahe, dumela mma. ke go bona o bala. Mafoko a mpolelela gore ke ka ntlha ya mfa Modimo o ile wa romela morwa ona Jesu Kriste mo lefatsheng leno go swela maleo a rona. A o ne o itse gore Jesu o kokotetswe mo sefapanong? Nnyaa rra, ke eng fa batho ba ne ba mo galefetse jaana? Mme utlwa reetsa, Jesu Kriste o ne a inetse go swa, o swetse wena le nna. A swela nna ka ntlha yang? Bogologolo tala Modimo o ne wa dira legodimo le lefatshe le dilo tsotlhe, morago wa dira monna a le mongwe, mme wa tloga wa dira mosadi, mme wa monela monna. Leina la monna e ne le Adama, mme mosadi e ne le Eva. Ba ile ba tlhoka go utlwa Modimo, mme ba kgaogana le one. Mongwe le mongwe yo o tsetsweng morago ga boleo ba ga Adamo le Eva, ka ntlha ya moo ba kgaogantswe le Modimo. Adamo le Eva ba nna le ngwana, mme bana ba ba ileng ba latela ba nna bantsi, mme ba tlogela Modimo, mme ba dira bosula. Morago ga nako eo Modimo wa romela morwalela o motona, mme wa senya batho botlhe. Wa boloka monna a le nosi fela e leng Noa le mosadi wa gagwe le barwa ba bararo le dingwetsi tse 3. Mo bathong ba ba ferang bobedi ba ga tswa batho ba bantsi go feta ba pele, botlhe ba ne ba bua puo e le nngwe fela. Gape batho ba nna kgatlhanong le Modimo, mme ka nako eo Modimo wa dira gore ba bue dipuo tse di farologanyeng, ba be ba kgaogana ba phatlalla le lefatshe. Modimo wa bona monna mongwe a bidiwa Abrahame, yo o neng a mo ikanya. Abrahame o ne a tlhaloganya gore tsela ya Modimo e siame. Modimo wa bona gore Abrahame le ba lelapa la gagwe ba batla go mo obamela. Modimo wa itlhaolela Abrahame le ba lelapa la gagwe gore ba nne ba one ka mokgwa o tlhaolesegileng. Modimo wa neela molao. Molao o ne o siame. O ne o kwadile mo matlapeng a maphaphathi a le 2. Modimo o dirile melao gore batho ba tle ba itse go tshela sentle. Modimo wa re, fa le tlola melao e le tla otlhaiwa. Ke molao wa Modimo. Modimo wa re, ke nna Modimo o le mongwe fela wa nnete. O seka wa obamela Modimo ope o sele. O seka wa betla legong kgotsa letlapa kgotsa sengwe se sele go se obamela. O seka wa bitsa leina la Modimo mo go sa tshwanelang. O seka wa lebala go ikhutsa ka letsatsi la Modimo, letsatsi le le boitshepo, mme ke la kobamelo. O gopole rrago le mmago ka tshiamo, mme o ba tlotle. O seka wa bolaya motho. O seka wa tsaya mosadi wa motho yo mongwe kgotsa monna wa motho yo mongwe. O seka wa utswa. O seka wa bua maaka ka ga mongwe ka wena. O seka wa eletsa go tsaya se e leng sa mongwe ka wena. Molao wa Modimo o siame. A batho ba ile ba o obamela? Nnyaa, batho ba ile ba tlola molao wa Modimo. Batho botlhe ba ile ba roba molao wa Modimo. Nna le wena
re robile molao wa modimo mme re etsa go ne go na le a le mongwe fela yo o neng a itekanetse a obamela molao wa modimo leina la gagwe ke Jesu Kriste. ao a ke lone lebaka le le dirileng gore Jesu a re swele? Ee, ka gonne Jesu o ne a sena boleo, ke ene fela yo o neng a ka tsaya kotlhao e neng e re lebaganye. Ka ntlha ya moo Jesu Kriste o ratile go swa boemong ba gago le nna. Fa ruri re ikwatlhaela re inyatsa maleo a rona mme re batla go obamela modimo, jaanong re ka kopa modimo go re itshwarela le go tlosa bosula ba rona. Re ka obamela melao ya modimo jang? Ga re ka ke ra obamela melao ya modimo ka thata e leng ya rona. Re tlhoka Jesu go re thusa. Fa re amogela Jesu mme re mo ipolelela gore re tlotse melao ya gagwe, ke gone modimo o tla re itshwarelang. Leso la morena Jesu Kriste le tlosa boleo botlhe ba rona. Jesu a re thuse go tshegetsa melao ya modimo, gonne Jesu o tsile gape a tshela go tswa mo baswing. O na le thata ya go re boloka mo go leofeng. Fa re raelwa go leofela modimo, re ka kopa Jesu go re thusa. O tla re thusa ka gale fa re mo kopa. Re ka itumela ruri fa re obamela modimo mme re ikanya morena Jesu go re tshola re mo setse morago mo tseleng e mo itumedisang.